Batang berita ngalih hari tu. Sarawak Masdar enggau Gentari nyain sempekat kerejasama. Pemansang Kuching deka nunda mengeri Masdar. Perintah Sarawak merambu deka muka opis di Abu Dhabi. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Ku Isna Nala deka bulih enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Perintah Sarawak diarika Sarawak Energy Berhad, SEB, Abu Dhabi Future Energy Company, PSJC, Masdar enggau Gentari, siti kompeni kuasa beresi udah nyain sempekat pengawa mansik begulai Trilateral Malaysia ba tuju nyerungkai pengulih ngaga projek solar melepuk di Tekat Ai Murum. Nengah kerejasama strategik nya, pengawa mansik deka dipejalaika dalam kandang 12 bulan ngagai projek ke dipelabaka ulih ngasilka kuasa solar manggai satu gigawatt, GW. Pengawa nanggam sempekat nya diatur di Mengeri Masdar, Abu Dhabi kena Hari Dua tu tadi, alai SEB diari Ketuai Pegawai Eksekutif CEO Datuk Sharbini Suhaili lalu Masdar enggau Gentari bela diarika CEO sida Mohamed Jamil Al-Ramahi enggau Sushin Purohit. Pengawa nya dikemerataka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato Sri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Datuk Doktor Hazlan Abang Hipni enggau Chairman SEB Datuk Ibrahim Baki. Maya aum media, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, projek besai nya ila disadang ulih nambahka agi pemayuh kuasa ulih dikena baru di Sarawak. Ini adalah satu pelaburan yang agak tinggi yang dapat menambahkan lagi pengeluaran tenaga yang boleh diperbaharui ataupun renewable energy kepada negeri Sarawak. Dan bukan itu saja, kemungkinan kerjasama ini dapat membolehkan kita melihat projek-projek yang lain yang boleh kita juga bangunkan di Sarawak melalui kerjasama ekonomi di antara Abu Dhabi dan juga Sarawak. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah nyema projek nya mujur, Sarawak deka nyadi menua keterubah di dunya ulih mansutka kuasa manggai satu gigawatt ari solar melepu. Ku iya, projek nya bela deka ngemujurka juluk ati Sarawak mansutka 10 gigawatt kuasa manggai taun 2030. Ya, kalau ini berlaku, bermaknanya kita boleh menjanakan tenaga ini yang boleh kita kongsi bersama dengan rakan jiran kita. Bermakna satu interconnection exercise yang akan menjurus kepada ASEAN Grid. Dan kita rasa bahawa apa kita lihat di Abu Dhabi ini dengan rakan kongsi kita Masdar, mungkin kemungkinan besar kita dapat membangun lebih daripada yang kita rancangkan. Dulu hari nya Premier Sarawak enggau Delegate Perintah Sarawak dibai nemuai ngagai Mengeri Masdar, Mengeri Likun Karbon enggau Hub Teknologi Terbilang di Abu Dhabi. Bela bisi meh nya Chairman Petroleum Sarawak Berhad Petros Tan Sri Dato Amar Hamid Bugo, Chairman Opis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Tan Sri Dato Amar Doktor Abdul Aziz Dato Hussain enggau bala pegawai perintah nengeri ke bukai. Ba aum media nya mega, Dato Sharbini madah ke SEB udah nyain sempekat pemereti ati MOU enggau Masdar ngaga projek nya maya Konferens Ubah Klimet Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu COP28 di Dubai taun 2023 suba. Iya ngarap ke udah 12 bulan pengawa pansik dipejalai, projek nya ulih digaga lalu ngepun ke kuasa solar disambung ngagai grid. Di COP28 di Dubai tahun lepas kita telah menandatangani MOU dengan Masdar untuk jalankan projek solar di Mulu. Dan pagi tadi kita menandatangani joint study agreement dengan Masdar dan Gentari untuk melaksanakan projek ini. So, dikatakan Ibu Berhormat, kita mengambil masa 12 bulan untuk menjalankan study ini, and we hope that at the end we will be able to demonstrate a feasible project, solar project, solar project, and that will be connected to the grid. Ba pekara bukai, Premier Sarawak madahka mengeri Kuching deka dikemansang nunda mengeri Masdar di Abu Dhabi lebih agi ba endur baru dudi hari ila. Ku iya mengeri Masdar ti likun karbon patut nyadika chunto ngaga pemansang disikap enggau teknologi pemadu baru. Kami melihat bahawa rakan-rakan saya bersama-sama melihat bahawa ada kemungkinan kita belajar mengenai dengan pembangunan kelestarian bandar ini yang boleh kita menjadi model kepada pembangunan yang hendak kita laksanakan di Bandaraya Kuching, khasnya di kawasan baru, di mana saya rasa kita boleh mencontohi apa yang telah dilaksanakan di Bandar Masdar ini. Ini akan kita bincang selanjutnya lagi. Mungkin kita dapat bekerjasama juga dengan pihak apa nama ni Abu Dhabi. Iya mega madahka model ke digaga Abu Dhabi ba mengeri nya tau ngubah gaya pemansang di Sarawak. Iya bela ngasaika bisi pengulih nempa kerejasama enggau Abu Dhabi bekaul ekonomi baru. Kelimpah ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madahka Perintah Sarawak bisi perambu deka ngaga siti opis di Abu Dhabi, Emiriah Arab Bersatu, UAE, ba tuju deka ngenegapka agi kerejasama strategik enggau menua nya. Taja pia ku iya endur muka opis Sarawak nya agi benung diperatika. Iya madah nyema pekara nya dipenyadi, opis nya ila deka dipegai Petroleum Sarawak Berhad, Petros, enggau Sarawak Energy Berhad, SEB. Kita sekarang ini satu-satunya kenapa kita datang sini, kita melihatlah di mana kita boleh meletakkan pejabat kita yang akan diurus bersama oleh pihak Petros dan juga SEB. Dan ini akan merapatkan kerjasama kita di antara Abu Dhabi dengan kita di Sarawak, bahkan di antara kawasan Middle East dengan kawasan ASEAN. Dan di sana kita boleh berkongsi dengan teknologi yang ada di antara kedua pihak. Premier Sarawak mega madah ke Opis Sarawak di Abu Dhabi bela megai tanggung pengawa baka Opis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak Singapura, STATOS, Opis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak Brunei, STATOB, enggau Opis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak Kalimantan. Universiti Malaysia Sarawak, Unimas, mengkang bejalaika pengawa nyukung pengulih Sarawak nyadi palan kuasa gadung di Malaysia. Sapit Premier Sarawak Dato Amar Douglas Uggah Embas madah, kerejasama strategik enggau Unimas lebih agi ba pengawa mansiak deka bejadika juluk ati Sarawak nyadi menua mansutka hidrogen beresi. Sarawak berpotensi menjadi pusat tenaga hijau di Malaysia, khususnya dalam bidang hidrogen dan tenaga yang boleh diperbarui lain seperti hydro solar. Sekarang, new source, possible source, ocean terminal, thermal energy. Dengan sokongan Unimas dalam penyelidikan tenaga hijau, kita optimis dapat merealisasikan hasrat menjadikan Sarawak sebagai pembekal utama hidrogen bersih di Malaysia sekaligus membantu negara kita mencapai kelestarian alam sekitar. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami Konvokesyen Unimas ke-28 Hari Dua tu tadi. Ba pekara bukai, Dato Amar Douglas Uggah madahka Sarawak ngasaika autonomi pelajar nyadi chara ke engkeman nyendiaka pelajar pemadu manah ngagai anak Sarawak. Ku iya, autonomi nya meri awak ngatur sereta ngelangkar program ti lebih agi relevan ba tuju nempa modal mensia kelas keterubah. Karnival Kita Madani renggat Sarawak deka diatur berengkah 9 nyentuk 10 November tu ila deka ngaul mayuh macham komuniti di Sarawak. Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol madah, pekara ke deka nyadi batang pematak pengerami tu iya nya ulah beserakup ke dipandang nengah pengawa ngaul rayat pupu bansa enggau jalai pengarap ba tiap bengkah program diatur. Tapi yang menarik tentang Karnival Kita Madani ini ialah jiwa dan imej karnival ini yang bersifat perpaduan, seperti tema kemerdekaan kita iaitu jiwa merdeka, di mana saya melihat bahawa yang ingin dilakukan dalam karnival seperti ini ialah untuk merapatkan perpaduan dan juga selain daripada itu ialah untuk merapatkan persefahaman dan jurang maklumat antara masyarakat. Dan setiap inisiatif dan polisi kerajaan persekutuan terutamanya. Iya madah munyi nya maya dirandau media sepengudah nemuai ngagai Indu Opis Pemadah Malaysia Japan Sarawak di Kuching kena Hari Dua tu tadi. Datuk Abdullah Saidol dipadahka deka bejadika Karnival Kitam Madani kena 9 November tu ngarika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Nambahka jaku iya, Datuk Abdullah Saidol madah, karnival tu bela deka mandangka Bajet Menua 2025 ke udah dipadah Menteri Besai Dato Sri Anwar Ibrahim empai lama tu tadi. Berebak enggau nya, Direktor Japan Sarawak Helmi Hamid madah, opis iya ke nyadi pengatur program udah ngelaluka penatai 246 komuniti madani ari selampur Sarawak ngulu program nya ila. Komuniti nya mega deka muka 17 bansal bejual sereta mandangka asil pengelandik jari. Iya enggau nya nesau mensia mayuh datai ngerichah karnival nya ila ti bela disempulang enggau macham program bukai baka Jualan Rahmah enggau Infiesta Pentarama. Kita juga mengharapkan bahawa dengan adanya program ini kita masyarakat akan dapat maklumat yang tepatlah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Esna Nala. Sebedau ngujungka berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal Ukas di Sarawak www.my enggau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Dikena ngujungka Buletin Ukas tu kitai meda pengawa Perintah Sarawak diarika Sarawak Energy Berhad SEB, Abu Dhabi Future Energy Company PSJC, Masdar enggau Gentari, siti kompeni kuasa beresi nyain sempekat pengawa mansik begulai Trilateral Malaysia di Mengeri Masdar Abu Dhabi, Hari Dua tu tadi. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat ngalih hari.